Di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, Señora Domingas Gomes. Loron di'ak, Señora. Loron di'ak maluk haree-na'in sira. Di'ak, ba edisaun loron ohin nian, ita-nia konteúdu husi editoriál nian ne'ebé maka importante loos ohin, tanbasá maka redasaun deside ona ho nia títulu, Vise-Ministru Justisa hatene lei ka lae. Di'ak maluk sira, hanesan ita hotu hatene, editoriál ba STL ohin loron nian ho títulu mak Vise-Ministru Justisa hatene lei ka lae. Iha editoriál ba ohin loron nian, iha ne'e títulu ne'e, STL foti relasiona ho kazu ne'ebé foin hanesan ita hotu akompaña, i agora virál tebes iha média sosiál. Ita hatene katak iha loron tersa foin lalais, iha loron 5 ne'e, iha kazu ida, iha kazu lori osan sai husi aeroportu atu lori ba Indonézia, iha ne'e mós, ita hatene katak iha kazu ne'e la'ós ema baibain, maibé ne'e husi membru partidu balun nian ne'ebé mak lori osan sai husi aeroportu ne'e. Iha ne'ebá katak sira lori osan ne'ebé mak atu lori sai ba ne'e ho intensaun atu halo kompras ba nesesidade partidu nian. Maibé ita hatene katak STL foti ne'e bazeia, foti editoriál ba ohin loron nian katak ema hotu-hotu tenke ser hakru'uk ba iha lei. Ita haree katak iha kazu ida-ne'e, iha membru ou kuadrus partidu balun nian ne'ebé mak lori osan sai ho montante ne'ebé boot. I ita hatene katak iha ita-nia lei hatete osan ne'ebé mak atu lori sai labele boot liu husi 10.000 ba leten. Bainhira liu husi 10.000 ba leten tenke ser hetan orientasaun ka tenke hetan justifikasaun ruma husi parte ne'ebé kompeténsia, para mak foin bele fó sai. Ne'ebé ita haree katak iha ne'e kontra tebes lei ne'ebé mak vigora iha ita-nia nasaun. Entaun, STL foti títulu ne'e ba editoriál, hanesan editoriál ba ohin loron nian, hodi fó hanoin ba ita hotu katak razaun saida de'it mak podér boot oinsá mós hotu-hotu tenke hakru'uk ba iha lei. Tanba lei mak sai hanesan matadalan hodi regula nasaun nia vida, i se la iha lei, nasaun sei sai runguranga, no ita mós sei monu ba iha lei rimba ka hukum rimba nian. Ita haree katak iha kazu ne'e la'ós ema ki'ik, povu ki'ik sira mak lori, maibé iha ne'e ita haree kazu iha ne'e kazu, iha kazu ida lori sai osan ne'e militante ou kuadru husi partidu KHUNTO nian. Iha momentu ne'e ita haree katak iha ne'ebá mosu iha títulu foti Vise-Ministru Justisa hatene lei ka lae. Iha ne'ebá ita haree iha kazu foin lalais ita haree katak iha intervensaun husi ita-nia membru governu balun, iha ne'e iha Vise-Ministru Justisa, iha ne'e nia mak halo intervensaun katak osan ne'e la'ós osan nasaun nian, maibé osan partidu nian. Osan partidu para atu halo kompras. Tanba ne'e mak ita hatene katak ita-nia na'i-ulun ne'e nia mós hanesan membru governu ida hola parte hodi jere ita-nia nasaun ne'e. Maibé nia rasik klarifika fali ho intensaun ida-ne'e, entaun ita hatene katak ita-nia lei iha vigora ona katak labele lori liu osan 10.000 sai ba liu sein justifikasaun ruma. Maibé ita haree ita-nia vise-ministru ne'e, nia deklarasaun ne'ebé fó sai ba públiku ne'e ita haree sai polémika tebes. Tanba ida-ne'e mak STL foti títulu ida-ne'e sai hanesan editoriál ba ohin loron nian atu fanu i fó hanoin hotu ba ita hotu katak ita moris iha nasaun ida atu boot ka ki'ik, kiak ka riku, hotu-hotu hanesan iha lei nia okos. Tanba ne'e iha editoriál ohin loron nian, STL atu fó hanoin nafatin ba na'i-ulun sira katak kazu ida-ne'e labele husik nonook de'it, maibé tenke ser kontinua investiga to'o hetan ninia rezultadu ne'ebé di'ak atu nune'e públiku bele hatene i labele sai polémika iha ita-nia povu ki'ik ne'ebé maka durante ne'e atu hetan justisa ne'ebé loos, labele, atu nune'e para fó hanoin nafatin ba sira katak ita hotu-hotu hakru'uk ba iha lei nia okos. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos ba publikasaun jornál STL edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba informasaun sira seluk, i hanesan baibain, publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12, i no mós informasaun seluk ne'ebé maka importante hodi publika iha pájina dahuluk nian, iha informasaun lima. Informasaun lima ne'e maka informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk ne'e rasik, ho nia títulu, Taur, ha'u sei la simu subsídiu osan dolar 200. I segundu notísia maka Dom Virgílio inaugura parókia Hatubuilico. No terseiru notísia maka Haksolok sei mai Timor. No mós kuatru notísia maka governu Timor-Leste la'ós KHUNTO nian. Ikusliu maka JAPE Konsu deskansa iha Fateranu Hera. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka publikasaun jornál STL ba edisaun loron ohin nian, redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante hodi sai hanesan headline, maka ho nia títulu Taur ha'u sei la simu subsídiu osan dolar 200 ne'e. Di'ak, maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak subsídiu 200 ne'ebé maka governu implementa ho karáter universál durante ne'e ita haree hanesan polémika tebes, sai perguntas ba públiku hotu, liuliu sosiedade sivíl sira, até mós povu ki'ik sira. Antes ne'e ita hatene katak governu deklara katak subsídiu 200 ne'e sei fahe hotu ba ema hotu, sidadaun hotu-hotu atu hetan. Sin, ho karáter universál katak hotu-hotu tenke hetan. Maibé hanesan antes ne'e ita hatene ona katak dolar 200 ne'e atu fó de'it ba funsionáriu ne'ebé mak saláriu ki'ik, no mós povu ne'ebé kbiit-laek no merese atu hetan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e kestaun ne'e sai polémika iha durante semana ida-ne'e laran sai polémika. Entaun horisehik rasik ita hetan deklarasaun husi ita-nia Na'i Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak katak nia sei la simu subsídiu dolar 200 ne'e. Nia dehan katak nia sei la simu subsídiu 200 ne'e, ne'ebé governu prevee atu oferese ba povu iha fim do ano tinan ida-ne'e nian. Tanba ne'e nia sei lakohi simu i osan ne'e mós sei fó de'it ba povu ne'ebé mak merese atu hetan. Sira ne'ebé mak kiak i presiza tebes osan ne'e hodi ajuda sira iha nesesidade iha fim do ano nian. Loos di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina daruak nian. Iha pájina daruak nian mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ohin redasaun deside iha pájina ne'e informasaun lima. I husi informasaun lima ne'e ne'ebé maka publika iha pájina daruak, polítika no lei nian. Iha ne'e mai redasaun deside no mós informasaun ne'ebé sai headline ba iha pájina ne'e maka la'ós tempu sosa kareta Pajero. No segundu maka Xanana Horta partisipa enkontru altu nivel. No terseiru maka governu sei revee saláriu ba IPEP. I no mós tuir fali mak governu reajusta estrutura RAEOA, no ikusliu maka militante labele afilia ba partidu seluk. Ho nune'e tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante, hodi sai hanesan headline maka la'ós tempu atu sosa kareta Pajero. Di'ak, títulu i tópiku ne'ebé mak ohin STL foti ba iha rubrika polítika no lei nian hanesan notísia primeiru i headline ba pájina ida-ne'e nian. Títulu ne'e STL foti bazeia ba deklarasaun ne'ebé mai husi ita-nia na'i deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'ebé antes ne'e sira husu atu sosa kareta Pajero Sport 30 ba kada deputadu sira. Tanba ne'e iha hanoin i iha mós hanoin iha mai husi akadémiku i sosiedade sivíl sira, tuir sira katak STL, tuir informasaun ne'ebé mai horisehik STL asesu husi parte akadémiku nian, iha ne'e sira husu katak agora la'ós tempu para atu sosa kareta Pajero ba kada deputadu sira. Tanba ita haree ba situasaun ne'ebé mak agora ita-nia povu oras daudaun enfrenta, liuliu haree ba hahán no hela fatin. Tanba ita haree katak realidade ne'ebé iha, ita-nia maluk timoroan sira i povu sira barak mak oras ne'e sei halerik ba hahán, bee moos, eletrisidade. Tanba i haree mós ba ita-nia na'i deputadu sira-nia, sira-nia mandatu mós atu besik hotu ona, entaun ita haree tempu ida-ne'e la'ós, la merese para atu sosa kareta ba sira. Maibé osan ne'ebé mak iha atu sosa kareta Pajero ne'e, osan ne'e tau fali ba ita-nia povu ki'ik sira, hala'o fali nesesidade báziku hanesan bee moos, eletrisidade, ou mós estrada para povu ki'ik sira bele asesu hodi hala'o sira-nia atividade moris loroloron nian. Sin. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, pájina sidade no krime. Iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka redasaun deside mós iha informasaun tolu. Ho nune'e informasaun ne'ebé mak sai hanesan headline maka VD bele provoka família naksobu. Tuirmai mak PNTL Ainaro asegura situasaun Hatubuilico. No tuir tan mai mak tribunál aplika medida AP ba FL. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante loos iha pájina datoluk nian mak sai hanesan headline, ho nia títulu violénsia doméstika bele provoka família naksobu. Di'ak, títulu ne'ebé mak STL foti ba ohin loron iha pájina 3, sidade no krime nian mak violénsia doméstika bele provoka família naksobu. Di'ak, ita haree ba realidade ne'ebé mak oras daudaun ne'e ita-nia sidadaun sira hasoru, liuliu ba família uma laran, violénsia doméstika, ita haree katak ne'e la'ós hanesan krime baibain, ne'ebé mak ne'e krime públiku. Tanba ne'e, wainhira akontese krime ruma, violénsia ruma iha uma laran, ita labele nonook, maibé tenke halo keixa ba iha parte ne'ebé relevante, mak na'in ba, mak hanesan Ministériu Públiku. Iha ne'e ita haree observasaun husi akadémiku sira, iha ne'e sira mensiona katak violénsia doméstika ne'e barak, ita halo keixa duni maibé to'o iha tribunál barak maka husu divórsiu tanba kazu violénsia doméstika. Loloos duni ita haree katak iha tribunál, se ita asesu tribunál ne'e, mas wainhira to'o iha tribunál, lori to'o iha tribunál, iha desizaun barak mak fahe malu duni. Tanba la simu, husi parte mane ne'e la simu katak feto halo keixa ba hodi keixa mane, entaun husi mane lakohi, i feto mós nune'e katak loron kalan atu moris ho violénsia doméstika de'it mós sira lakohi. Sin. Entaun solusaun ba sira mak divórsiu para ida-idak matek nian. Ne'e realidade ne'ebé ita hasoru mós hanesan ne'e, i ne'e tuir ne'ebé STL hetan informasaun ne'e mós husi parte akadémiku sira-nian, tuir sira-nia observasaun ba iha violénsia doméstika ne'e katak provoka família naksobu. Ne'e realidade loos duni tanba ita akompaña tribunál mós hanesan ne'e, i ita-nia viziñu, komunidade sira mós hanesan ne'e. Di'ak, entaun, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai iha informasaun ne'ebé maka importante loos, redasaun deside tau iha pájina edukasaun no umaniora nian, iha notísias lima. Ho nune'e informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline, maka kultura lia mate no lia moris tenke moderniza. Tuir fali mak menu merenda eskolár, tuir nafatin menu nasionál. Tuir fali okupante prontu hamamuk arredór eskola. No tuir fali maka Jesus mak odamatan moris rohan-laek. Ikusliu maka MJD foti dadus ezame nasionál Eskola Novel da Paz nian. Di'ak, ho nune'e, informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline maka kultura lia mate lia moris tenke moderniza. Tanba sá maka redasaun deside ida-ne'e maka atu sai hanesan headline ba iha pájina dahaat nian? Di'ak maluk sira, títulu ne'ebé mak STL foti ba iha pájina 4, edukasaun umaniora, i títulu hanesan headline ba ohin loron ne'e mak kultura lia mate no lia moris tenke moderniza. Mas ita hatene, durante ita hatene hotu katak ita moris mai ho ita-nia kultura nanis, i buat ne'ebé mak hala'o ona husi ita-nia beiala sira katak kultura lia mate lia moris ne'e sempre iha. I iha ne'e tuir informasaun ne'ebé STL foti husi setór privadu, de parte reprezentante povu sira, uma fukun Parlamentu Nasionál no akadémiku sira, iha ne'e sira foin, sira iha hanoin katak loos duni ita haree ba realidade ne'ebé mak ita hasoru loos duni, ita katak ita Timor ne'e, ita moris mai ho kultura, i kultura ida lia mate, lia moris ho liuliu ba parte mane foun sira ne'e, iha ne'e katak ema haka'as ba parte ida de'it mak iha ne'e bolu hanesan feto-sa'e, feto-sa'e katak mane foun. Iha ne'e fó terus ba nia. Ita haree situasaun ne'e, ita dehan katak koitadu tebes. Ita bele dehan katak iha tuir informasaun ne'ebé mak ita hetan katak kona-ba lia, situasaun lia ne'e obriga nia tenke hetan duni, maibé ita haree ba loroloron nia moris ne'e koitadu, han hemu mós dala ruma la iha, i atu fó osan ba oan sira eskola mós dala ruma la iha. Sin. Maibé ita haree ba kultura dehan hakarak lakohi tenke iha duni. Tanba ida-ne'e mak haree ba situasaun ida-ne'e, ita haree iha ne'e informasaun ne'ebé mai husi fonte sira ne'ebé mak STL hetan katak lei kultura ba lia mate lia moris ne'e tenke moderniza ho lei foun. Atu nune'e bele regula tiha ne'ebé mak durante ne'e katak haka'as parte ida tenke hanesan ne'e hanesan fó mate de'it ba nia. Tapi ne'e tenke moderniza fali ita-nia kultura ne'e ho lei foun. Atu nune'e bele iha mudansa netik. Di'ak maluk sira, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka redasaun deside iha informasaun rua. Informasaun ne'ebé sai hanesan headline maka fuma tabaku impaktu moras la hada'et. No segundu maka ANCT divulga informasaun fuma tabaku. Di'ak, ho nune'e tanba sá maka redasaun deside ona informasaun ne'ebé importante loos hodi sai hanesan headline maka fuma tabaku impaktu moras la hada'et? Di'ak, títulu ho tópiku ne'ebé maka ohin STL foti ba iha pájina 5 hanesan títulu importante i hanesan headline ba pájina ida-ne'e nian katak STL atu fó hanoin ba sidadaun hotu, i maluk sira hotu, liuliu ba joven sira, katak fuma tabaku impaktu moras la hada'et. Ita haree iha ne'e informasaun ne'ebé mak STL foti husi xefe departamentu moras la hada'et iha Ministériu Saúde nian, iha ne'e nia fó mensajen, fó hanoin katak bainhira ema ida fuma tabaku, nia sei kria fali moras la hada'et ba nia an. Fuma tabaku ne'e impaktu fali ba moras la hada'et, mak hanesan moras fuan, raan midar, hipertensaun, halo mós bele mós kontribui ba iha taxa mortalidade. Tanba ida-ne'e, ohin títulu ida-ne'e STL publika hanesan headline ba pájina ida-ne'e nian para atu fó hanoin ba ita timoroan hotu, sidadaun hotu, liu ba joven sira, atu katak fuma ne'e buat la di'ak, tanba ne'e iha ne'e intensaun katak ba maluk sira ne'ebé durante ne'e gosta fuma maka'as, bele redús i hamenus tiha, halakon tiha mós di'ak. I agora ita-nia governu, asosiasaun ida ne'ebé mak iha uma mahon ba kura hapara tabaku nian mós iha, i bele bá hakbesik an ba iha ne'ebá para ita-boot sira bele halakon fuma iha ita-nia an, tanba fuma tabaku la di'ak i impaktu fali ba moras la hada'et ba ita-nia an. Ida-ne'e mak intensaun ba STL nian, foti tópiku ida-ne'e hanesan headline ba pájina saúde nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina ida-ne'e, pájina ekonomia nian. Iha ne'e mak iha informasaun tolu ne'ebé maka importante, hodi redasaun deside to'o iha pájina ekonomia. Maka informasaun ne'ebé ho headline ba iha pájina ne'e, maka governu debe tan osan tokon 120 husi ADB. No segundu maka tane konsumidór aprezenta relatóriu xefe Estadu. No terseiru maka harii kooperativa la depende osan Estadu. Di'ak, ho nune'e, tanbasá mak redasaun deside informasaun ne'ebé mak sai hanesan headline ba iha pájina ekonomia, maka governu debe tan osan tokon 120 husi ADB. Di'ak, tópiku ida-ne'e STL foti bazeia ba deklarasaun ne'ebé mak mai husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Magalhães nian, liuhusi Konsellu Ministru, iha ne'ebá katak sira delibera ona hodi autoriza selebrasaun akordu finansiamentu rua entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Banku Ásia Dezenvolvimentu, hodi finansia projetu fornesimentu bee moos ba komunidade iha Dili Oeste. Osan ne'e sira empresta hodi halo ba atu finansia ba projetu ne'ebé maka sira mensiona ne'e mak ba bee moos ba komunidade sira iha Dili Oeste nian. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahitu, pájina desportu nian. Husi internasionál, ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina bahasa nian. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun nian. Ohin ita liu tiha ona, no ita hakat kedas ba iha pájina 10, pájina publisidade. Ho nune'e ita kontinua kedas iha pájina kontinuasaun, pájina 11. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi deside iha pájina kontinuasaun nian maka funsionáriu idade 60 reforma obrigatóriu. Ho nune'e ikus liu mak pájina 12, hanesan baibain STL sempre publika figura kada loron. Ho nune'e iha edisaun loron ohin nian STL publika figura husi Nelia Abeli Martins. Di'ak maluk sira, iha pájina figura nian ohin STL publika ita-nia maluk feto maluk Nelia Abeli Martins. Iha pájina figura ne'e, iha ne'e STL publika ho intensaun atu inspira i motiva maluk sira seluk liuhusi ohin loron nian mak ho mana Nelia Abeli Martins. Iha ne'e ho nia títulu katak husi model, aprezentadora televizaun to'o ohin loron nia servisu ona hanesan marketing iha Banku Mandiri. Maluk sira, ita atu hakarak hatene atu figura ne'e ninia esperiénsia i nia lala'ok, ita-boot sira bele akompaña iha ami-nia jornál STL ohin loron nian. Iha ne'e ha'u labele fó sai hotu mensiona ne'ebé, kole maluk sira haree-na'in sira bele akompaña jornál ohin loron nian, ita-boot sira bele iha ne'e bele inspira ita i motiva ita liuhusi esperiénsia ne'ebé mak ita-nia feto maluk Nelia Abeli fó sai iha pájina figura ohin loron nian. Loos, di'ak. Obrigada barak ba esplikasaun publikasaun jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.